Fótbolta. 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 Ungfrú. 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 Lexía. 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 Strokleður. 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 Reiðhjól. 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 Lágt. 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 Hvíld. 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 Stemma. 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 Manna. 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 Stjóri. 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 Fótbolta. Fótbolta. Ungfrú. Ungfrú. Lexía. Lexía. Strokleður. Strokleður. Reiðhjól. Reiðhjól. Lágt. Lágt. Hvíld. Hvíld. Stemma. Stemma. Manna. Manna. Stjóri. Stjóri. Keira. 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 Tvöl. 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 Fiskur. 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 Blár. Blár. Blár.
Blár. Starf. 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 Hata. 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 Klientur. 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 Deja. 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 Veiði. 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 Þurrt. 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 Keyra. Keyra. Tvöl. Tvöl. Fiskur. Fiskur. Blár. Blár. Starf. Starf. Hata. Hata. Klientur. Klientur. Deja. Deja. Veiði. Veiði. Þurrt. Þurrt. Þumalfingur. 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 Gamall. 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 Para. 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 Mint. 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 Tau. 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 Högva. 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 Hár. Hár.
Hár. Hár. Krít. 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 Samloka. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Gamall. Gamall. Högg. Högg. Bara. Bara. Mynd. Mynd. Tá. Tá. Höggva. Höggva. Hár. Hár. Krít. Krít. Samloka. Samloka. Skýjað. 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 Hlátur. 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 Pólu. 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 Blóð. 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 Bitur. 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 Fátækur. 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 Strönd. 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 Snúa. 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 Mús. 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 Snákur. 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 Skýjað. Skýjað. Hlátur. Hlátur. Pólu.
Pól. Blóð. Blóð. Bitur. Bitur. Fátækur. Fátækur. Strönd. Strönd. Snúa. Snúa. Mús. Mús. Snákur. Snákur. Teningar. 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 Skrifa. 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 Hlaupa. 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 Hæð. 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 Brauð. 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 Hreinsa. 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 Stór. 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 Áður. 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 Með. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Teningar. Teningar. Skrifa. Skrifa. Hlaupa. Hlaupa. Hæð. Hæð. Brauð. Brauð. Hreinsa. Hreinsa. Stór. Stór. Áður. Áður. Með. Með. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður.
Glóm. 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 Hattur. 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 Mynd. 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 Reiðufé. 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 Örn. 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 Erfitt. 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 Stigi. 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 Þans. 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 Fótur. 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 Vé. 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 Glóm. Glóm. Hattur. Hattur. Mynd. Mynd. Reiðufé. Reiðufé. Örn. Örn. Erfitt. Erfitt. Stigi. Stigi. Þans. Þans. Fótur. Fótur. Vé. Vé. Pennaveski. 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 Villtur. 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 Sofa. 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 Stígvél. Stígvél. Stígvél.
Stígvél. Vilt. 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 Bjóða. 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 Dýr. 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 Örlög. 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 Gráta. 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 Lím. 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 Pennaveski. Pennaveski. Viltur. Viltur. Sofa. Sofa. Stígvél. Stígvél. Vilt. Vilt. Bjóða. Bjóða. Örlög. Örlög. Gráta. Gráta. Lím. Lím. Elda. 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 Teikna. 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 Taska. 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 Fljótur. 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 Gera. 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 Kjúklingur. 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 Höfrungur. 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 Fiðrildi. Fiðrildi.
Fiðrildi. Fiðrildi. Áhyggjur. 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 Skjaldbaka. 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 Elda. Elda. Teikna. Teikna. Taska. Taska. Fljótur. Fljótur. Gera. Gera. Kjúklingur. Kjúklingur. Höfrungur. Höfrungur. Fiðrildi. Fiðrildi. Áhyggjur. Áhyggjur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Nú. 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 Heimsækja. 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 Sykur. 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 Elskan. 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 Brút. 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 Armur. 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 Lifandi. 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 Spyrja. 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 Sína. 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 Ferð. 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 Nú. Nú. Heimsækja. Heimsækja. Sykur.
Sykur. Elskan. Elskan. Brútt. Brútt. Armur. Armur. Lifandi. Lifandi. Spyrja. Spyrja. Sýna. Sýna. Ferð. Ferð. Fjölskylda. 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 Benda. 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 Skæri. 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 Takk. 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 Höfðingja. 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 Segðu. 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 Hratt. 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 Leika. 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 Falleg. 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 Út. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Benda. Benda. Skæri. Skæri. Takk. Takk. Höfðingja. Höfðingja. Segðu. Segðu. Hratt. Hratt. Leika. Leika. Falleg. Falleg. Út. Út.
Hugrakkur. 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 Drepa. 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 Póstur. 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 Hugsa. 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 Steikja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Foreldrar. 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 Fylla. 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 Vöðva. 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 Olboa. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Drepa. Drepa. Póstur. Póstur. Hugsa. Hugsa. Steikja. Steikja. Fara framhjá. Fara framhjá. Foreldrar. Foreldrar. Fylla. Fylla. Vöðva. Vöðva. Olboa. Olboa. Skór. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hætt. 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 Læknir. Læknir. Læknir.
Læknir. Veður. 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 Njóta. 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 Hreint. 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 Veikur. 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 Fangelsi. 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 Skór. Skór. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hætt. Hætt. Læknir. Læknir. Veður. Veður. Njóta. Njóta. Hreint. Hreint. Gegn. Veikur. Veikur. Fangelsi. Fangelsi. Umferð. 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 Svaraðu. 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 Nammi. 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 Hoppa. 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 Sitja. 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 Kennslustofunni. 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 Athuga. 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 Mjólk. Mjólk.
Mjólk. Mjólk. Koma. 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 Skrifborð. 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 Umferð. Umferð. Svaraðu. Svaraðu. Nammi. Nammi. Hoppa. Hoppa. Sitja. Sitja. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Athuga. Athuga. Mjólk. Mjólk. Koma. Koma. Skrifborð. Skrifborð. Þörf. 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 Matur. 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 Breyting. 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 Hundur. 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 Rétt. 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 Lækna. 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 Pipar. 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 Skáldsaga. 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 Hestur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Þörf. Þörf. Matur. Matur. Breyting.
Breyting. Hundur. Hundur. Rétt. Rétt. Lækna. Lækna. Pipar. Pipar. Skáldsaga. Skáldsaga. Hestur. Hestur. Horfa á. Horfa á. Geitur. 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 Slæmt. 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 Brós. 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 Yfir. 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 Þyrstur. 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 Ótti. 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 Gult. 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 Saman. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Två. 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 Geitur. Geitur. Slæmt. Slæmt. Brós. Brós. Yfir. Yfir. Þyrstur. Þyrstur. Ótti. Ótti. Gult. Gult. Saman. Saman. Skipta um. Skipta um. Þvo. Þvo.
Skál. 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 Minni. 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 Syngja. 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 Íþróttir. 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 Borga. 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 Falla. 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 Pinta. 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 Reina. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hægur. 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 Skál. Skál. Minni. Minni. Syngja. Syngja. Íþróttir. Íþróttir. Borga. Borga. Falla. Falla. Binda. Binda. Reyna. Reyna. Líta út. Líta út. Hægur. Hægur. Sonur. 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 Fluga. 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 Selja. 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 Önd. Önd. Önd.
Önd. Sprengju. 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 Ein. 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 Stolt. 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 Skilaboð. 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 Sokkar. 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 Fá. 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 Sonur. Sonur. Fluga. Fluga. Selja. Selja. Önd. Önd. Sprengju. Sprengju. Ein. Ein. Stolt. Stolt. Skilaboð. Skilaboð. Sokkar. Sokkar. Fá. Fá. Segja. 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 Gelta. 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 Au. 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 Propa. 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 Laira. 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 Hádegismatur. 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 Þykkt. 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 Blása. Blása.
Plausa. Plausa. Froskur. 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 Skirtu. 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 Segja. Segja. Gelta. Gelta. Á. Á. Hrópa. Hrópa. Læra. Læra. Hádegismatur. Hádegismatur. Þykkt. Þykkt. Blása. Blása. Froskur. Froskur. Skirtu. Skirtu. Reiður. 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 Leyndarmál. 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 Buxur. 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 Nota. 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 Grár. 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 Giftast. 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 Draga. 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 Háls. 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 Stórt. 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 Välja. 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 Reiður. Reiður. Leyndarmál. Leyndarmál. Buxur.
Buxur. Nota. Nota. Grár. Grár. Giftast. Giftast. Draga. Draga. Háls. Háls. Stórt. Stórt. Velja. Velja. Morgunmat. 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 Tilstaðar. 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 Flytja. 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 Fíl. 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 Andlit. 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 Flutrega. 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 Fjólublátt. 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 Tala. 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 Von. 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 Móðir. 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 Morgunmat. Morgunmat. Tilstaðar. Tilstaðar. Flytja. Flytja. Fíl. Fíl. Andlit. Andlit. Flutrega. Flutrega. Fjólublátt. Fjólublátt. Tala. Tala. Von. Von. Móðir. Móðir.
Pain. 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 Fast. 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 Jakka. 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 Sapna. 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 Máltíð. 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 Stól. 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 Sætur. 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 Dyrnar. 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 Frænka. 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 Gott. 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 Bein. Bein. Fast. Fast. Jakka. Jakka. Sapna. Sapna. Máltíð. Máltíð. Stól. Stól. Sætur. Sætur. Dyrnar. Dyrnar. Frænka. Frænka. Gott. Gott. Kaupa. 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 Skref. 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 Sulta. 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 Geva. Geva. Geva.
Gefa. Vinnur. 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 Skera. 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 Áætlun. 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 Sigur. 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 Auga. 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 Auðvelt. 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 Kaupa. Kaupa. Skref. Skref. Sulta. Sulta. Gefa. Gefa. Vinnur. Vinnur. Skera. Skera. Áætlun. Áætlun. Sigur. Sigur. Auga. Auga. Auðvelt. Auðvelt. Hafa. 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 Líkami. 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 Yfirmaður. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Fjarverandi. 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 Þunnt. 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 Blæs. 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 Turn. Turn.
Turn. Turn. Munni. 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 Borða. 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 Hafa. Hafa. Líkami. Líkami. Yfirmaður. Yfirmaður. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Fjarverandi. Fjarverandi. Þunnt. Þunnt. Blæs. Blæs. Turn. Turn. Munni. Munni. Borða. Borða. Dalur. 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 Íkring. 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 Svangur. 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 Nautakjöt. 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 Afsökun. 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 Flugvél. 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 Sjá. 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 Fingur. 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 Pils. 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 Mjög. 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 Dalur. Dalur. Íkring. Íkring. Svangur.
Svangur. Nautakjöt. Nautakjöt. Afsökun. Afsökun. Flugvél. Flugvél. Sjá. Sjá. Fingur. Fingur. Pils. Pils. Mjög. Mjög. Föt. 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 Garður. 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 Halda. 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 Dýrst. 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 Äpple. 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 Stanta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Ferðast. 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 Draumur. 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 Synda. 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 Föt. Föt. Garður. Garður. Halda. Halda. Dýrst. Dýrst. Äpli. Äpli. Standa. Standa. Á bak við. Á bak við. Ferðast. Ferðast. Draumur. Draumur. Synda. Synda.
Finna. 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 Aftur. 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 Lof. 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 Öxl. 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 Bera. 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 I. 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 Ganga. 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 Svínakjöt. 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 Ljótt. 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 Brjóta. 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 Finna. Finna. Aftur. Aftur. Lof. Lof. Öxl. Öxl. Bera. Bera. Í. Í. Ganga. Ganga. Svínakjöt. Svínakjöt. Ljótt. Ljótt. Brjóta. Brjóta. Nef. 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 Eldhús. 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 Brjósti. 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 Niður. Niður. Niður.
Neður. Diskur. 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 Kanína. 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 Ert. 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 Lítið. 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 Tönn. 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 Gaffall. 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 Nef. Nef. Eldhús. Eldhús. Brjósti. Brjósti. Niður. Niður. Diskur. Diskur. Kanína. Kanína. Ert. Ert. Lítið. Lítið. Tönn. Tönn. Gaffall. Gaffall. Vatn. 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 Lesa. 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 Mark. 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 Senda. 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 Frábært. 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 Reykur. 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 Bók. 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 Svín. Svín.
Svín. Svín. Minnisbók. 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 Lögreglumaður. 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 Vatn. Vatn. Lesa. Lesa. Mark. Mark. Senda. Senda. Frábært. Frábært. Reykur. Reykur. Bók. Bók. Svín. Svín. Minnisbók. Minnisbók. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Fara. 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 Hringja. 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 Hákarl. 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 Brú. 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 Mála. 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 Ljúga. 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 Súr. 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 Rannsók. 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 Hjálp. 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 Fara. Fara. Hringja. Hringja. Björn.
Björn. Hákarl. Hákarl. Brú. Brú. Mála. Mála. Ljúga. Ljúga. Súr. Súr. Rannsók. Rannsók. Hjálp. Hjálp. Klukka. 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 Silfur. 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 Ömmu. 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 Taka. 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 Lána. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Kennari. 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 Hlusta. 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 Kvöldmatur. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Klukka. Klukka. Silfur. Silfur. Ömmu. Ömmu. Taka. Taka. Lána. Lána. Aftur á bak. Aftur á bak. Kennari. Kennari. Hlusta. Hlusta. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Eins og. Eins og.
Rakvél. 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 Óhreint. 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 Langt. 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 Blöytur. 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 Eftir. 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 Húð. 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 Skófur. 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 Setja. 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 Kvenkyns. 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 Atkvæði. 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 Rakvél. Rakvél. Óhreint. Óhreint. Langt. Langt. Blöytur. Blöytur. Eftir. Eftir. Húð. Húð. Skófur. Skófur. Setja. Setja. Kvenkyns. Kvenkyns. Atkvæði. Atkvæði. Mikið. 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 Kenna. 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 Ita. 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 Paka. Paka. Paka.
Paka. Frente. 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 Stutt. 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 Dóttir. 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 Illa. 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 Vaxa. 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 Par. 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 Mikið. Mikið. Kenna. Kenna. Íta. Íta. Baka. Baka. Frændi. Frændi. Stutt. Stutt. Dóttir. Dóttir. Illa. Illa. Vaxa. Vaxa. Par. Par. Busta. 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 Fylgja. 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 Klæðast. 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 Kartöflu. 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 Biðja. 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 Drykkur. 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 Litur. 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 Kalt. Kalt.
Kalt. Kalt. Verksmiðju. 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 Bítu. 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 Bursta. Bursta. Fylgja. Fylgja. Klæðast. Klæðast. Kartöflu. Kartöflu. Biðja. Biðja. Drykkur. Drykkur. Litur. Litur. Kalt. Kalt. Verksmiðju. Verksmiðju. Bítu. Bítu. Sterkur. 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 Ást. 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 Próf. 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 Hönd. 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 Svartur. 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 Fyrirgefðu. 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 Dýragarðinum. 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 Hníf. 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 Refur. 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 Gleði. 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 Sterkur. Sterkur. Ást. Ást. Próf.
Próf. Hönd. Hönd. Svartur. Svartur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hníf. Hníf. Refur. Refur. Gleði. Gleði. Lifa. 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 Veit. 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 Kýr. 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 Brjálaður. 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 Fein. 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 Verður. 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 Stóraðir. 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 Köttur. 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 Ódýr. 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 Blakk. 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 Lifa. Lifa. Veit. Veit. Kýr. Kýr. Brjálaður. Brjálaður. Fein. Fein. Verður. Verður. Stóraðir. Stóraðir. Köttur. Köttur. Ódýr. Ódýr. Blakk. Blakk.
Maga. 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 Ungur. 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 Tungumál. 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 Bæði. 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 Telja. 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 Faðir. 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 Sjóða. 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 Grætt. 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 Dapur. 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 Kaldur. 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 Maga. Maga. Ungur. Ungur. Tungumál. Tungumál. Bæði. Bæði. Telja. Telja. Faðir. Faðir. Sjóða. Sjóða. Grætt. Grætt. Dapur. Dapur. Kaldur. Kaldur. Skilja. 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 Grípa. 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 Grænmeti. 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 Möir. Möir. Möir.
Möir. Era. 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 Fullur. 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 Læsa. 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 Ljón. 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 Neðst. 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 Hrísgrjón. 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 Skilja. Skilja. Grípa. Grípa. Grænmeti. Grænmeti. Möir. Möir. Era. Era. Fullur. Fullur. Læsa. Læsa. Ljón. Ljón. Neðst. Neðst. Hrísgrjón. Hrísgrjón.